다 도마 아 먼저 어 옆집 부가를 총시 rum부지를 나는지 아주 걔는부지 로저도에 조리 규베 Więc najpierw chciałbym przywitać Kebdzie Bukhara Rinpoche, Kebdzie Kampala Tratonia Rinpoche. Do wszystkich i dla wszystkich innych nauczycieli, studentów z Siedra, studentów i studentki Siedr, wszystkie te osoby, które oglądają, słuchają przez webcast, wszystkim przesyłam serdeczne też i telek. Więc przez ostatni miesiąc kontynuowaliśmy cały ten program nauk w oparciu o dobre czyny Micio Dorje. Więc najpierw chciałem ten tekst nauczać w oparciu o ten tekst, a potem pomyślałam sobie, że nie, że to nie będzie dobry pomysł, dlatego że to jest trudny temat i dość skomplikowany. Myślę, że też poza tym, że to są najdłuższe nauki, jakich udzieliłem w moim życiu do tej pory. Przez tak długi czas. Ale ponieważ panuje nadal epidemia koronawirusa, nie możemy podróżować, musimy zostać w domu. Dlatego mamy trochę czasu na tego rodzaju nauki online. Poza tym zauważyłem, że podczas epidemii umysły wielu uczniów kierują się w stronę dharmy i zaczynają lepiej zauważać słabości samsary. Dlatego pomyślałem sobie, że to jest dobry moment na wygłoszenie nauk. W zasadzie dzisiaj kończymy nasze nauki. Będziemy mieli jeszcze dodatkowy w, więc w zasadzie, ale jutro, ale nauki dzisiaj się skończą. Brakuje mi jednego dnia. Jak patrzę też, jak się czuję i wygląda na to, że ja tyle energii jakby włożyłem w te przygotowania do tych nauk i w nauki, że uważam, że nie ma sensu przedłużać już tego wszystkiego o jeden dzień. Lekarze mówią, że powinienem odpocząć teraz, że jak będę, więc nie wiem, czy jeżeli nie będę pracował zbyt ciężko, to nie wiem, czy nie wyląduję w szpitalu, więc miało być 21 dni, nie będzie 19 dni, ale myślę, że to jest w porządku. Jutro mamy dodatkowy dzień, ale jak rozumiem, to nie będą już nauki. Dzisiaj
Uważam, że nie ma sensu, aby dzisiaj jakby poruszać kolejną strofę autobiograficznych autobiograficznej pochwały dobre czyny. Więc omówiliśmy pobudzanie bodhicitti, zaś sama praktyka bodhicitti, która jest omówiona w kolejnych strofach, jest jakby obejmuje kilka punktów, kilka części, dlatego nie ma sensu, abym już tą kolejną część poruszał. Będziemy kontynuować za rok. Dlatego, dlatego, dlatego chciałbym teraz tylko kontynuować ten temat, który zacząłem omawiać wczoraj. Podczas za życia Karmapy Michidorje i porównując jakby wszystkie rytuały i ceremonie wielkiego obozu, takie jak ceremonie noworoczne i inne, to one jakby były troszkę mniejsze niż za czasów 7 Karmapy. Jakby 8 Karmapa je nieco okroił. Poza tym w Amdo i Kam ludzie mieli bardzo dużą wiarę i zaufanie do Kadziu i do Karmapów i bardzo często zapraszali Karmapę właśnie do swoich regionów, ale Karmapa świadomie nie odmawiał. Nie chciał tam jechać. Ale Karmapa uważał, że Karmapa pozostawał w Wutsangu, w tej środkowej części Tybetu, gdzie ludzie nie mieli takiego zaufania do Kadziu i owszem dostawali mniej datków, dostawali mniej pożywienia, ale z drugiej strony Karmapa miał wrażenie, że w Amdo i w Kamie wszystkie datki i żywność, jaką by dostawali, byłyby nieco splamione negatywnymi emocjami. I w związku z tym, jeżeli będzie pozostawał w Wutsangu, to będzie miał mniej przeszkód. W tym czasie w Utsangu panowali różni władcy różnych mniejszych regionów i oni często walczyli ze sobą albo kłócili się ze sobą. Wielu z nich starało się jakby przeciągnąć Karmapę na swoją stronę, natomiast Karmapa jakby zręcznie starał się trzymać środka i nie przechodzić na żadną stronę. I jakby zręcznie uspokajał te wszystkie konflikty. Więc to było pewien problem, prawda? Jakby niedogodność dla Karmapy, że musiał się jakby naginać troszkę do tych potrzeb różnych władców Utsangu. On głównie trzymał się jakby górskich odosobnień, takich bardziej odosobnionych miejsc. I tak jak mówiłem wcześniej, wielu ludzi jakby nie mogło tego zrozumieć. Nie mogło zrozumieć, dlaczego Karmapa nie wraca do Kamu czy do Kongpo, gdzie ludzie pokładają wielką wiarę w niego, gdzie mogą zaspokajać ich wszystkie potrzeby, gdzie mogą ich wspierać. Dlaczego trzyma się tutaj w Wutsangu, gdzie jego aktywność nie może rozkwitać, gdzie musi się naginać do polityki różnych władców lokalnych i tak dalej. Po co on tu zostaje? Wielu ludzi z otoczenia Karmapy tego nie rozumiało. Wielu z nich miało z tym problem i tak jak powiedziałem wcześniej, opuściło Karmapę, jakby wróciło po prostu do swoich rodzinnych regionów. Było to jakby dla nich za trudne.
Ale z drugiej strony, patrząc na te wszystkie sytuacje, które właśnie omówiłem, to czy to znaczy, że Karmapa był jakiś egocentryczny i tak głupio uparty, żeby robić to, co robił? Bo to wyglądało tak, jakby Karmapa robił tylko to, na co miał ochotę, jakby nie zwracał uwagi na potrzeby innych. To tak dla niektórych wyglądało. Ogólnie rzecz biorąc, od kiedy Karmapa Michiotorczy był dzieckiem, to było jasne, że on miał bardzo silny charakter i jakby nie słuchał innych. Zawsze trzymał się swojego zdania. Po prostu słuchał tylko siebie, głównie siebie sam sobie udzielał rad. Było niewiele osób, których prosił o radę. Nie przejmował się nigdy tym, co mówią inni. Dlatego na przykład nie przyjął zaproszenia od cesarza dynastii Ming i zaradał na przykład, kiedy podążał jakby za naukami, kiedy przyjmował nauki od Sanjinyenpe Rinpoche, wówczas postanowił właśnie jakby zmniejszyć pompę pompatyczność wielkiego obozu i jakby zmniejszyć jakby wymiar tych wszystkich ceremonii. Oczywiście nikt go nie prosił o to, nikt go na to nie wpływał. To była jego własna decyzja, tak? Te wszystkie decyzje to były jego własne decyzje. Nikt nie nakłaniał go do tego, jak mógłby, po co miałby nakłaniać Karmapę do czegoś takiego. Za siódmego Karmapy Chödrika Gyatso ta jakby pompa, z jaką przygotowywano, organizowano wszystkie ceremonie, była bardzo wielka. Więc oczywiście nikt nie mógł zasugerować, kto mógłby zasugerować Karmapie, ósmemu Karmapie, że ma to zmienić, że ma te ceremonie zmniejszyć. Więc oczywiste jest, że on był bardzo niezależny w swoich decyzjach, bardzo niezależny w swoim myśleniu. W pewnym sensie miał trudny charakter z perspektywy innych ludzi. Podejmował bardzo silne decyzje, bardzo zdecydowane decyzje. Kiedy siódmy Karmapa odszedł, pojawiło się wiele problemów i wielki obóz jakby podupadł. Więc wygląda na to, że to był jakby kiepski czas dla Kagyu. Jakby ten czas pomiędzy Karmapami. Ale potem z czasem dzięki życzliwości Karmapy jakby Karmapa zajął się obozem w ten sposób, że go wzmocnił. Mało tego, jeszcze założył jakby dodatkowe takie siedry. To był kole siedra sutr, karma Shunluk, Link i siedra tantr, Rigjin Kachu Link. Rigjin Kachu Link. Więc te dwie siedry jakby dodatkowe założył Karmapa.
Poza tym w obozie istniało, zazwyczaj stało od 300 do 400 takich pojedynczych małych namiotów, w których ludzie praktykowali w odosobnieniu. Ci ludzie, te namioty były tak małe, że ci ludzie nie byli w stanie się położyć na przykład do spania. Oni spali w takiej pozycji siedzącej, bo to był taki malutki namiocik, w którym można się było zmieścić tylko jak się siedzi. Podobnie, kiedy jakby organizowano różne ołtarze, to te ołtarze zazwyczaj były tak bogato jakby zdobione, z wieloma ofiarami. Dodatkowo w namiocie, w obozie przebywało dwie osoby, o których mówiono, że są emanacjami 8 Karmapy Michodorje. To był Typa Namkatashi i Takpogopa Nangso Sidral, którzy rozpoczęli taki artystyczny styl karmagari, czyli malarstwa Wielkiego Obozu, oraz garluk, czyli rzeźby Wielkiego Obozu. Więc wygląda na to, że Michodorje nie był tak mocno przywiązany do poprzednich tradycji. Nie zależało mu na jakimś takim zewnętrznym wyglądzie obozu i jakimś takim splendorze, bogactwie obozu. Całą swoją energię wkładał raczej do tego, aby utrzymywać tradycje, zarówno pism, jak i praktyki, i wprowadzać zmiany, jakby rozwijać te tradycje, rozwijać tybetańską kulturę. On sam jakby w swoich tekstach o tym mówił, że nie ma że niektórzy mówią, że lamowie, którzy mocno trzymają się tradycji poprzednich nauczycieli, są czyści, a ci, którzy nie utrzymują tradycji poprzednich nauczycieli, są nieczyści. I Karmapa mówił, że to jest głupota, że potrzeby i problemy czujących istych się zmieniają, w związku z tym nauczyciele również muszą zmieniać swój styl praktyki i nauk. Dlatego Michodorje również tak działał i nie trzymał się jakby ślepo tradycji poprzednich karmapów czy poprzednich nauczycieli, ale zmieniał jakby wszystko wokół siebie. Karmapa opisał to w swoim tekście, który się nazywał Instrukcje dla pana Kurupy i jego siostrzeńców, 4 bratanków. Czy też to jest jakby taka część większego tekstu, który się zatytułowanego 100 krótkich instrukcji. I w tym właśnie, w tych właśnie radach dla pana Kurapy Michodorje właśnie mówi o tym, że nie ma sensu jakby przywiązywać się do tradycji poprzednich lamów, że nie wolno mówić, że nie można mówić, że jeżeli nauki jakiegoś lamy nie odpowiadają w 100% naukom poprzednich lamów, to nie znaczy, że te nauki są złe albo nieczyste. Michodorje jakby mocno podkreślał, że nauki muszą się zmieniać, nauczyciele muszą się zmieniać, nasz styl nauki i praktyki musi się zmieniać przez cały czas. To jest bardzo logiczne, że tak się dzieje.
I raczej zamiast krytykować lamów, którzy takiego rodzaju zmiany wprowadzają, powinniśmy raczej powiększać, jakby umacniać swoją wiarę i szacunek dla ich mądrości, miłości i mocy, że ci nauczyciele dopasowują nauki do potrzeb i warunków istot i czasu, w którym się znaleźli. Nauki mają by pasować do umysłów istot, które należy okiełznać. Muszą również pasować do czasu, w którym żyjemy. W zasadzie należy po prostu patrzeć, oceniać to należy tylko z perspektywy tego, czy nauki danego lamy faktycznie pomagają, przynoszą pożytek istotom i naukom w określonym czasie. Czasami potrzeba reform, czasami potrzeba zmian. I 8 Karmapa był właśnie tego rodzaju lamą, który tego rodzaju zmiany wprowadzał. Wiele osób krytykowało Amity Dorje za to, gdyż mówili, że jego poglądy nie odpowiadają poglądom poprzednich karmapów. Na przykład za 3 karmapu na przykład od 3 do 7 karmapy głównie nauczano poglądu Shentong i skupiano się głównie na tego rodzaju naukach. Natomiast Micho Dorje nie skupiał się tylko na tych naukach, skupiał się na poglądzie Rangtong, skupiał się na Madhyamace, na pustości, na naukach na przykład Chandrakirti. Wielu ludzi go za to krytykowało, wielu ludzi uważało, że to jest niewłaściwe i wielu ludzi jakby, oczywiście on wyjaśniał swoim uczniom, dlaczego tego naucza i różnic pomiędzy Rangtong i Shentong. Wielu ludzi też jakby, którzy czytają nauki Micho Dorje i wyjaśnienia Micho Dorje, to jakby widzą, że kiedy on wyjaśniał Rangtong, to w zasadzie podkreślał wagę poglądu Shentong, że nie można, że on był bardzo inteligentny, nie można jakby w taki dosłowny sposób interpretować jego nauk, trzeba je dobrze zrozumieć i dobrze się w nie wczytać. Więc sposób, w jaki Micho Dorje wyjaśniał swoje poglądy, był inny niż innych karmapów, to prawda. Myślę, że więcej na ten temat będę musiał opowiedzieć w przyszłym roku, kiedy będziemy kontynuować te nauki. Nie był to ktoś, kto był w taki ślepy sposób uparty, po prostu dopasowywał swoje nauki, swoją aktywność do istot i czasu, w którym się znalazł. Nie zajmował się jakby pompą ceremoniami, jakby rytuałami, nie tego interesowało. Raczej myślał
raczej myślą o kulturze i nauce, i filozofii, i praktyce w obozie i zapoczątkował właśnie między innymi ten styl malarstwa Karmagari, który był bardzo specjalnym, jakby odrębnym stylem, mm, stylem malarstwa tybetańskiego. Więc dzisiaj myślę, że możemy jakby skończyć jakby omówienie o życiu Micia Dorje, a chciałbym właśnie zrobić taką dygresję i wyjaśnić, zrobić takie małe wprowadzenie do tego stylu malarstwa Karmagari. Niektórzy mówią, że to jest Karmagari, niektórzy Karmagardri, ale Dri jakby wskazuje również na pisanie, więc boję się, że to może być mylące i wskazywać na to, że to jest jakiś styl pisarstwa czy styl kaligrafii Wielkiego Obozu, więc myślę, że Karmagari jest chyba lepszą nazwą. Karmagari również jest słowem, który określa malowanie czy rysowanie. Więc, więc więc ta nazwa tego stylu, jakby musimy dobrze przemyśleć, którą wolimy, którą wybierzemy. Mam nadzieję, że jacyś uczeni mogą lepiej jakby określić, która z tych nazw jest lepsza, która jest bardziej logiczna w języku tybetańskim. Istnieje również taki szczególny sposób pisania, taki styl kaligrafii, jakby styl takiego ręcznego pisania, który rozwinął się w obozie Karmapów, więc ważne jest, aby to słowo Karmagardri nie mylono właśnie z tego rodzaju stylem pisania czy kaligrafii. Więc dlatego myślę, że Karmagari jest lepszym określeniem. Tak czy inaczej, jest to to słowo, które określa rysowanie czy malowanie. Więc ten styl rozwinął się na podstawie bezpośrednich instrukcji Karmapy i jego synów serca, który poszerzając w ten sposób wcześniejsze artystyczne style, techniki tybetańskie. Więc Karmapowie i synowie serca jakby nieustannie wspierali malarzy i wspierali utalentowanych artystów, aby rozwijali ten styl i w ten sposób on się rozwijał. Więc właśnie dlatego, że ten styl pochodził właśnie od Karmapów, czy od synów serca, czy od obozu Karmapów, dlatego nazywa się go Garri, czyli obozowe malowanie, styl malowania obozu. Więc jak rozwijało się styl malowania w Tybecie? Jakby wygląda na to, że pierwsze takie jakby sztuka malarska pojawiła się w VII-VIII wieku w Tybecie. Na przykład w Rasa Trulang-Shale pojawiały się pierwsze murale, czyli jakby murale były jakby pierwszymi takimi
malunkami, które pojawiły się w Tybecie, które były namalowane przez Tybetańczyków. I oczywiście to jakby te malarstwa wtedy sponsorowali pierwsi królowie Tybetu. Również na przykład płaskorzeźby z 1804 roku na górze Wajroczany w Kamie, na przykład to są też jedne z najstarszych. Podobnie jakby chyba najprawdopodobniej pierwszym jakby taką tanką jakby podpisaną przez Tybetańczyka jest tanka Buddy Medycyny i tysiąc ramiennego Chenrezika, która znajduje się w British Museum w Londynie. Podpisana przez mnicha Palyanga. 다르고 리지 띵리야 지자베게 상계 면라的 제레스 차동 전동라 소바 真的是用的다디 집에 뒤즈에 파지 실로 얘기야 수주 Więc wygląda na to, że to był jakby pierwszy artysta tybetański, najstarszy malunek podpisany przez tybetańskiego artystę. To jest to taki malunek na jedwabiu. Właśnie, tak jak powiedziałem, znajduje się w British Museum i z tyłu znajduje się podpis, że to zostało namalowane przez Palyanga w służbie że zostało namalowane w roku smoka i tam jest jeszcze dodatek, w którym on pisze, że namalowałem Buddę Medycyny, Samantabhadrę, Manjushri, tysiąc ramiennego Avalokiteshvary ale tylko Manjushri i Budda Medycyny i Avalokiteshvara jakby przetrwały. I oczywiście możemy zobaczyć tę tankę w Muzeum Brytyjskim, British Museum. Kolejnym był w 996 roku Longchen Rinchen Sangpo. Zbudował Toling, takie klasztory Toling, Korczak, Niamra i Topa i w nich znajdują się przepiękne murale. Na przykład, kiedy udamy się do Toling, to możemy nadal zobaczyć te podobnie w Dungkar Sango, w takich jaskiniach również znajduje się wiele murali, wiele pięknych obrazów, więc to są na przykład te murale z klasztoru Toling. 단디 톨링 줄라한 남부 차다바디 뒤럽 주변 나와 국제 구주 고주글로야 치로 국제 구주 고주글로 차다 나와 진짜 다 되네 때든 자방원 시지 다들 건 때든 게라시 뭐지로 와 공부 중요하디 Być może, że niektóre z nich były namalowane za czasów Longchena Rinchen Sangpo, czyli tuż po wybudowaniu klasztorów, a niektóre mogły być namalowane później. Później był również taki mnich Nynsze, który był tertonem i też urodził się w 1012 roku i
I w 1081 roku rozpoczął budowę klasztoru Paldratang, a jego siostrzeniec czy bratanek ukończył ten klasztor i w nim właśnie znajdują się kolejne piękne murale. Wygląda, że to są nadal jedne z najstarszych murali w Tybecie. To są właśnie te murale z Dratang. Pod koniec zaś XII wieku, za czasów pierwszego Karmapy, pod koniec jego życia był bardzo... Za jego czasów jakby żył taki wielki artysta, który się nazywa Gyura Lachin. On był wykonał kilka murali, ale był głównie rzeźbiarzem. Więc on wykonał wykonał jakby posąg Dysumkhenpy. Więc wygląda na to, że i najprawdopodobniej został zniszczony podczas najazdu na klasztor, na klasztor Karma przez Chińczyków podczas chińskiej rewolucji kulturalnej. Wiele innych jakby przedmiotów rytualnych w tym klasztorze zostało wykonanych przez tego artystę. Dalej, za czasów drugiego Karmapy Karmapakshi był taki artysta po 1000... Był inny Pakshi, też artysta, który też się nazywał Pakshi, Penyulka Pakshi, który wykonał bardzo wielki posąg Buddy w klasztorze Tsurpu. Więc to był właśnie taki wyklepany jakby posąg. Najprawdopodobniej największy w Tybecie w tamtym czasie. On nie został zniszczony podczas rewolucji kulturalnej w Tybecie, tylko w latach 70. 지금 땀다 지금 루유 망고시라예 그래. 제마 뒤주 준비네 슈하이. 다데네 Ktoś przyszedł, nie wiem, nie zrozumiałam kto, ktoś przyszedł i spalił jakby stopił ten posąg. Więc istnieje wiele jakby historii związanych z tymi wielkimi posągami w klasztorze Tsurpu. Ale teraz dalej w XIV wieku pojawił się ten klasztor Szalu i również on posiada bardzo piękne murale. To są właśnie przykłady tych murali. Potem pomiędzy 1370 a 1425 roku Gyatse Kumbum zostało zbudowane
i które ma nieco inne, takie nowsze murale i wiele też płaskorzeźb w środku. Jest to w pośrodku znajduje się stupa, bardzo słynna stupa w Tybecie, która właśnie jest ozdobiona takimi muralami i płaskorzeźbami. Więc to są takie fragmenty malunków tary, zielonej, białej tary. Artysta, który namalował te malunki, to byli w zasadzie dwóch artystów. Peldzior Rinchen i Sonam Peldzior. Peldzior Rinchen i Sonam Peldzior 쌈샤베기 땡주가 나로래야 아니 공도 셰베기 주무증이 니보디 아니 주무게겐래야 땡베기 로유 송야비 그래. Oni jakby byli uczniami wielkiego artysty Menla Drendrupa, wielkiego mistrza, który założył jedną z głównych szkół malarstwa w Tybecie, jakby, który rozwinął jedną z głównych. Od XV wieku w Tybecie, nie, do XV wieku większość malunków wykonanych w Tybecie jakby naśladowało indyjski lub też nepalski styl malarstwa. Właśnie tak one mniej więcej wyglądały, jak teraz na tych dotychczasowych slajdach. Zaś taki dopiero w XV wieku zaczął się jakby wyłaniać taki pierwszy oryginalnie tybetański styl malarstwa. Był bikszu Rinchen Chok, który urodził się w Gyaltang w Kamie, który napisał taki tekst opisujący różne style malarstwa w Tybecie. I on pisał o tym, że w Tybecie, że pierwsze malunki pojawiły się za wielkich królów Tybetu, a później pojawił się Menla Drenrup, który był emanacją Manjushiego, urodzony w Mentangu, w Lodraku. On jakby tam odnalazł jakby wielkie takie złoże wermilionu, czyli tej czerwonej farby. I używał jej bardzo często na swoich obrazach. One są dużo czerwieni posiadają. I później ożenił się. Później ale jakby rozwiódł się z tą żoną i w związku z tym musiał się przenieść do Cangu, musiał się przenieść do innego regionu i tam studiował malarstwo z mistrzem Dopata Gyalpo. I nagle zobaczył obraz namalowany wcześniej w Chinach i zrozumiał, że to on namalował w poprzednim życiu tą tankę. Kiedy zrozumiał, więc od tego momentu, kiedy on jakby zrozumiał, zobaczył,
przypomniał sobie swoje poprzednie życie, w którym był wielkim artystą w Chinach, to jakby zaczął rozwijać swój własny styl malarstwa, który był jakby no, mocno naznaczony stylem chińskim malowania. Dlaczego właśnie był w stanie jakby rozwinąć swój własny styl, ale utrzymywał jakby te wymiary, czy też proporcje Buddów i Bodhisattvów z Kalachakry i Samvadarodai, z tych tekstów, ale jakby sposób malowania i kolorowania jakby wziął ze stylu chińskiego i później w Tybecie był określony jako właśnie styl Men, właśnie od tego regionu, z którego pochodził Mentang. Że to w ten sposób kiedy przyjechał do Dalaj Lamy, Dalaj Lama miał kiedy przyjechał do Dalaj Lamy, Dalaj Lama miał taki sen, że jutro zobaczy, którym przyśniło mu się, że jutro zobaczy emanację Manjushiego. I właśnie wtedy ten artysta przyszedł na audiencję do Dalaj Lamy. Dalaj Lama jakby rozpoznał w nim emanację Manjushiego i nakazał wymalowanie jakby ozdobienie wielu świątyń. Szczególnie stane były takie malunki Vajradhary i 16 arhatów. One nadal istnieją w wielu świątyniach, ale są jakby bardzo ciemne teraz, przyciemnione, jakby zadymione, więc nie widać już dobrze szczegółów. To jest właśnie jeden przykład z malarstwa Menla Dyntopa, kilka lat temu znaleziony. Stanka właśnie z tyłu podpisana przez Menla Dyntopa. Chciałbym ją wam pokazać. Z tyłu jest cały opis. Bardzo, bardzo jasny jest jakby ten podpis, że ta tanka została namalowana przez Menla Dyntopa. Znaleziono ją w klasztorze Sakya. Więc w ten sposób jakby możemy poznać styl dodatkowo, jakby mamy przykład, którym możemy analizować styl i technikę tego artysty. Ten artysta miał wielu uczniów i pomiędzy nim był Khyentse Chenmo z Gongkara, który rozwinął jeszcze inny trochę styl malarstwa. I dlatego w Tybecie później mówiono o tym, że istnieją dwa style malarstwa, Men i Kien. Właśnie Men należący jakby od mistrza i Kien od ucznia. I to były jakby dwa najdłużej utrzymujące się style malarstwa w Tybecie. Tutaj są właśnie te przykłady malarstwa Khyentse Chenmo, czyli ucznia wielkiego Mentanga. I to jest jakby to są przykłady tych. Głównie znajdują się w klasztorach Sakya.
Jest jeszcze jeden ładny przykład właśnie tego stylu, ale zapomniałem, może pokażę Wam jutro. Więc dalej teksty jakby mówią o tym, że pojawiła się kolejny styl malarstwa, który się wywodzi od Tulku-Ciło. Był bardzo takim pilnym uczniem, ten lama. I zawsze lubił malarstwo wszędzie, gdziekolwiek się udawał, miał ze sobą wszystkie jakby narzędzia do rysowania, malowania i wszędzie malował. I rozwinął bardzo taki specyficzny sposób kolorowania, używania kolorów na swoich tankach. Ponieważ więc tutaj nie chodzi o to nie było to tulku jako tulku. Tylko po prostu wielu artystów, wielkich mistrzów jakby nazywano tulku, jakby oni byli emanacjami sztuki. Więc ci wszyscy. Więc tutaj nie chodzi o takiego lamę tulku, który jest inkarnacją wielkiego mistrza, tylko ponieważ wiele jakby takich obrazów czy wizerunków, posągów, Buddów i Bodhisattvów też często jest nazywanych tulku, więc mistrzowie, artyści, którzy ich wykonywali, też się czasami nazywało to tulku, ale to nie znaczy, że to byli tulku w sensie emanacji wielkich mistrzów, w sensie emanacji. Więc on również, ten Tulku-Ciło również rozwinął ważny styl malarstwa w Tybecie. Właśnie niektóre przekazy historyczne, niektórzy historycy właśnie odróżniają ten styl Men, styl Kien i styl Tulku-Ciło. Więc wielu historyków właśnie takich jak te Bhikshu Rinchen Chok czy innych właśnie opisują te wszystkie style, o których teraz mówię. Jest cały katalog napisany w 1688 roku, katalog sztuki w Tybecie, w którym właśnie mówi się o tym, że więc to jest jakby główne źródło historyczne dotyczące stylów malarstwa. I właśnie na przykład ten katalog również mówi o tym, jak powstał styl Menluk, jak powstał styl Kien, jak powstał właśnie styl Ciu, od tego tylko Ciu. Ale w tych wszystkich tekstach nie ma nic, co by wskazywało na istnienie stylu Karmagari. Dlaczego? Więc to był taki czas, w którym jakby ograniczało się wpływ czy też znaczenie Karmakadżu w ogóle. Dlatego nie wspominało się o stylu malarstwa Karmakari. Ale był taki Geshe Punsok, Tenzin Punsop,
który był takim historykiem, astrologiem, lekarzem i on napisał swoją własny tekst, swoją własny jakby taki opis stylów malarstwa czy też sztuki w Tybecie. I on w tym swoim tekście pisze, że w Tybecie wcześniej panowały głównie style wywodzące się z Indii i Nepali, szczególnie i Nepalu, szczególnie z Nepalu. Ten styl był bardzo upowszechniony. Potem pojawił się właśnie Dopada Shigyal i Mendendrup, którzy z Lodraku, którzy rozwinęli ten styl Menluk i Kience i Men i Ken. A potem pojawił się styl Tulkuciwu. I że to były 3 największe style malarstwa w Tybecie. Więc on również jakby nie wspomina o stylu Karmagari. Więc pierwszym tekstem, który wspomina o stylu Karmagari, to był stary tekst, ostatnio odnaleziony w Tybecie, który się nazywa Światło Wielkiego Słońca, napisany przez Bhikshu Rinchen Drupchoka z Gyaltangu. Więc ten lama, kiedy miał 8 czy 9 lat, spotkał Karmapę Chienka Dorje, 10. Karmapę. I Karmapa poprosił go o namalowanie wizerunku Buddy. Wielu ludzi mówi, że Chienk Dorje był wielkim artystą tybetańskim. Szczególnie teraz tak się to określa. Który na początku głównie malował w stylu Mendri, ale potem zmieniał ten swój styl na styl kaszmirski czy na styl chiński i w zasadzie stworzył swój własny styl malarski. I jakby rysował na swój własny sposób i malował na swój własny sposób. Jakby ten styl był tak charakterystyczny, że wystarczy spojrzeć na malunek i widać, że to było namalowane przez Chienga Dorje. Tak czy inaczej, ten Bhikshu Rinchen Drupchok spotkał Chiengu Dorje i Chieng Dorje poprosił go o namalowanie Buddy. I również namalowanie 16 arhatów. Karmapa jakby pobłogosławił te malunki i jakby przepowiedział, że ten Rinchen Drupchok jakby będzie miał duży wpływ na sztukę tybetańską. Więc ten Rinchen Drupchok, kiedy miał 20 lat, spotkał 6. Gyaltsapa i oni obaj jakby doszli do wniosku, że już nikt nie kontynuuje stylu Gardri, stylu karmapów, obozu karmapów, więc więc wtedy Gyaltsap Rinpoche wysłał tego artystę na naukę aby uczył się tego stylu malarstwa. Również był taki asystent 6. Shamarpy Chikyi Wangchuka, który się nazywał Kynchuk Pende, który
który był bardzo uzdolnionym artystą, ale też pamiętał 7 swoich poprzednich żywotów. I pamiętał, że na przykład w swoim poprzednim życiu nazywał się Dzienitso i otrzymał wiele nauk od piątego Karmapy. Dlatego e, e, nie był uczniem, tylko był papugą piątego Karmapy i słyszał bardzo wiele nauk i dlatego w tym życiu jego umysł był bardzo taki, miał bardzo dużo pradżni, miał bardzo dużo wiedzy, miał bardzo jasny i duży, inteligentny umysł. 간다량 급디도 산다 거지기 좀 증게데 폐실 주고 어고 내서사 마다베 거지기 좀 증게 꼼보 쉬부지 차체 아니 계속 너부 상비 챙아 Więc on miał bardzo dużo, bardzo jakby uczył się u takiego nauczyciela Netso, który był już bardzo stary i który przez wiele miesięcy uczył go malarstwa. Ponieważ nikt więcej w tym czasie nie kontynuował stylu Gardri, więc Gyaltsa Rinpoche poprosił go o to, aby to on właśnie kontynuował ten styl i malował właśnie w tym stylu. Po tym, jak jego nauczyciel zmarł, e, więc spędził 7 lat z Więc on, po 7 latach, później, 7 lat później jakby napisał cały tekst opisujący sposób malarstwa w stylu Gardri, i on napisał go podczas pobytu w klasztorze Curpu. Nie ma, ten tekst zaginął, nie mamy jakby rdzennego tekstu, mamy tylko komentarze, jakby wzmianki na jego temat. Więc on ten tekst bardzo wyraźnie opisywał jakby proporcje w stylu Gardi, jak się określało proporcje, wymiary, rozmiary i tak dalej. Więc to był jakby taki główny przewodnik po tym stylu malarstwa. O nim wspomina też na przykład w swoich pismach 13 Karmapa. Właśnie o tym artyście wspomina 13 Karmapa. 드네는 다 다다디 제반 니마 신비 외스르사 디나로래야 아니 가쇼레지 거지 로유도 다 망고 수동요래 제가 다디 Często nazywało się tego artystę tulku papuga, dlatego że był jakby tulku tej papugi, szamarpy. Więc, więc dalej będziemy, więc jest sporo jeszcze do opowiedzenia o tym stylu obozie Karmapów, więc teraz zrobimy sobie przerwę i będziemy dalej kontynuować nauki. Już nie mam zbyt wiele do powiedzenia, więc to będzie później krótka sesja, ale musimy zrobić przerwę. Hola, so. 大把这个里个的我就是许下的要么着，大的你地那了，你古巴点就是啥呢？地那这个你哪儿的下？下用多。Więc powoli wracamy do nauk.
Więc, więc zrobiłem błąd podczas pokazywania tych wszystkich. Potem muszę to skorygować, bo później wy robicie tutaj screenshoty i wrzucacie to na Facebook więc to jest ten błędny, że tutaj ten poniżej, tak? Te wszystkie inne są w porządku. Więc jeżeli będziecie robili zdjęcia na Facebook, to wybierzcie ten właściwy. Więc tutaj skończyliśmy na tych malunkach Kięce Ciemno. Na tym zatrzymaliśmy się przed przerwą. Więc on znajduje się w Gongkar-dor, Dorje-den, w klasztorze Gongkar. Jest też klasztor Dalingpo w Drukpa-Kadziu, w którym znajdują się jakby postaci linii przekazu Drukpa-Kadziu. Więc wygląda na to, że to również one są również namalowane przez tego Kięce Ciemno. A jeżeli nie przez niego, to tak czy inaczej jest to przykład właśnie tego stylu Kien. Więc nie ma pewności, że to zostało właśnie przez niego, przez mistrza namalowane, ale na pewno należą do jego stylu. Musimy to jeszcze zbadać. Wcześniej mówiłem o Gelongu Rinchen-Dorchoku i o tekście, którym napisał, w którym w którym pisał, kiedy on napisał historię wielkiego obozu Karmapów i w tym tekście jakby pisał, jaki jest nasz styl, nasza tradycja malarska. I jakby mówił o tym, że Tulku Katashi jakby założył ten styl. Micio Dorje powiedział, że ten Tulku Katashi był jego emanacją. Nie tylko, że był jego emanacją, ale że też jakby wypełnia aktywność jego ciała. I że że zaangażuje się w taką artystyczną aktywność. I on jakby wysłał go do Szamara Kęcioka Jednaka, aby ten jakby przyuczył go do stylu, jakby wprowadził go w style malarskie. Bo drugim artystą w obozie Karmapy był Kęciok Pende z o którym mówi się, że był emanacją Gyamo Sakyongpo i który uczył się u Gyaltsapa, Trakpa Drenpa. I właśnie wielu mówiło, że był emanacją Gyaltsapa Rinpoche właśnie.
Więc Szamar Kęciokienlak przyuczał Tulku Namkatashi, zaś Gyaltsab Drakpadundrup przyuczał Kęcioka Pendę i to byli dwaj główni artyści obozu Karmapów. Używali jakby proporcji z tego stylu men, czy też stylu indyjskiego. Jakby to była jakby podstawa do rozwijania nowej tradycji malarskiej, ale ten całe otoczenie, przyroda, która otaczała jakby postaci, pejzaże wokół, wszystkie one były jakby malowane w stylu chińskim. W stylu tradycji dynastii Ming, cesarzy dynastii Ming. Więc jedna z pierwszych tanek została ofiarowana Karmapie i teraz znajduje się w Tsurpu. Więc jest to jakby takie połączenie tego stylu malowania postaci ze stylu men i połączenie go z pejzażami i roślinnością, zwierzętami, tak właśnie jak malowali to chińscy artyści za czasów dynastii Ming. Również w tym czasie również w obozie był taki rzeźbiarz Poboła, który tak się nazywał i o którym również Karmapa mówił, że jest jego emanacją. Ale wygląda na to, że ten styl rzeźbiarstwa, czy też wykonywania posągów niestety zaginął, nie utrzymał się i też przykłady tego stylu się nie zachowały. Więc o tym stylu Karmagari pisał oczywiście również Jamgon Kongtrul Lodrotaje w swojej Skarbnicy Mądrości. Więc było tych kilku artystów w obozie Karmapów, ale Jamgon Kongtrul Lodrotaje opisuje to tak, że był Tulku Namkatashi z Yatra. Micio Dorje mówił, że ten Tulku jest jego własną emanacją i że on będzie propagował jego artystyczną działalność. Również był Kęciok Pende, który studiował u Gyaltsaba Drakpadundrupa, który malował w stylu Mentuk i że oni połączyli właśnie ten styl men z stylem malarstwa chińskiego. Więc Namkatashi był jakby głównym, mówi się, że on był głównym jakby założycielem tego stylu Karmagarji, ale wygląda na to, że byli też inni, takie właśnie jak Kęciok Pende i kilku innych artystów, którzy również jakby propagowali ten styl. Więc jutro powiem nieco więcej o Namkatashi i Tulku Pende, Kęcioku Pende i tym jak rozwijał się i ginął właśnie ten styl Karmagadri. Dzisiaj nie ma już zbyt dużo czasu. W przyszłym roku mam nadzieję, że będę mógł omówić więcej szczegółów tego stylu.
Ostatnio wiele ludzi słyszało o tym stylu Karmakardri, tybetańskim stylu malarstwa, ale, nadal jakby jest wiele takich pustych przestrzeni w czasie, znaczy nie mamy, jakby są takie luki w wiedzy na temat tego stylu i jak on się historycznie, jak on się rozwijał. Nadal nie mamy wszystkich informacji. Wszystkie te, więc ostatnio wiele malarzy maluje w tym stylu Kadri i bardzo dobrze by było, gdybyśmy zrozumieli, jak ten styl współczesny Karmagardi różni się od tego stylu oryginalnego, tradycyjnego. Więc, więc jutro więcej na ten temat też opowiem i pokażę Wam kilka malunków 10 Karmapy, Księga Dorje. Ostatnio otrzymałem biografię Księga Dorje napisaną przez jego asystenta. W nim znajduje się bardzo długie jakby objaśnienie stylu artystycznego Księga Dorje. Teraz nie mamy na to czasu, żeby to wszystko omówić. Więc najpierw myślałam, że jeśli chodzi o praktykę, którą jutro wykonamy, to najpierw myślałam, że zrobimy górco, czyli ocean pieśni Vajry, który właśnie rozpoczął 8 Karmapa, tą tradycję. Większość z tych pieśni została właśnie jakby zebrana przez Michio Dorje, to są pieśni Marpy, Milarepy i Gampopy. Więc ja nie mam odpowiedniego tekstu i nie mam czapki, tej korony, którą powinien nosić którą powinien nosić mistrz ceremonii podczas wykonywania tych pieśni, więc inny lama, już pamiętam imienia, teraz z Butanu będzie jakby głównym umdze i postanowiliśmy, że nagramy to wcześniej i puścimy jutro, bo boję się, że po prostu nasz internet nie jest wystarczająco dobry i może na żywo z Butanu to nie wyjdzie zbyt dobrze, więc nagramy i po prostu jutro puścimy. I na tym już dzisiaj kończymy.